Baengh orn nor mienh muoz-doic, ih ndorm Janx nyei 5 hlaax 31 yiem naaiv Meiv Guoqv oc. Zorqv yieqv zipv mienh muoz-doic yietc zungv yiem ziex norm guoqv, yiem ziex norm dorngx, caux jienv juangc jienv zoux leiz-baaix ih ndorm. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc, maaih baengh orn nyei, maaih nauc nyitc nyei, ceng mbuo nyei Tin-Hungh, baaix zaangc mbuo nyei Tin-Hungh yiem naaiv online, yiem YouTube oc. Tov Ziouv dorh jienv mbuo, bun mbuo haih gapv zunv fungx mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv oc ih ndorm. Mangc gaax zunh bou nyei jauv, ih mbuo mangc jienv ndo wuov hungh jaa aav lamh deix koi bun mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh aqv nor, mv baac mv gaengh dingc gorngv haaix hnoi mbuo duqv daaih nqaang nzuonx mingh zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh nor, dieh norm leiz-baaix mbuo caux zei yiem jienv naaiv Zoom zoux leiz-baaix oc. Liuz mbuo mangc nqa'haav, mangc gaax hungh jaa haaix hnoi bun mbuo daaih nqaang wuov, mbuo daaih mangc tongx fienx mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic mienh muoz-doic oc. Muonz-muonz mbuo caux zei maaih daux gaux weic mv norm domh baengc yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc. Hietc norm lungh muonz zanc yiem mbuo gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv daux gaux weic naaiv nor, tov mbuo yietc zungv gapv qaqv daux gaux weic naaiv oc. Ndo wuov ninh mbuo Mienh Fellowship Baptist Church m'sieqv dorn nyei wuic wuov, ninh mbuo cancel mi'aqv oc, mv maaih aqv, weic zuqc mv norm baengc nyei jauv janx hatc jienv bun mbuo mv duqv gapv zunv domh guanh. Ninh mbuo tongx fienx daaih gorngv mbuo m'sieqv dorn nyei wuic yiem wuov Mienh Fellowship Baptist Church wuov mv maaih aqv nor. Ndorm-ndorm yie mbuo maaih Ging-Sou horqc dongh gorngv Meiv Guoqv waac nyei wuov deix wuov, meih mbuo haaix dauh haih zorqv duqv ziangh hoc, naaiv se ndaangc mbuo zoux leiz-baaix oc, hnamv daaih mbuo jiez sin nziouv deix yietc norm ziangh hoc hnangv, bun mbuo haih daaih gapv zunv zoux leiz-baaix yiem naaiv. Mv zeiz zoux leiz-baaix mv baac hoqc Ging-Sou. Ih zanc yie mbuo hoqc jienv taux Matv^taai Sou. Naaiv mbuo gapv zunv yiem naaiv Zoom naaiv hoqc Ging-Sou oc. Dieh norm leiz-baaix mbuo oix maaih nyanc singx hnaangx hnangv jiex daaih mbuo zoux nor, ndo wuov gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv nyanc singx hnaangx. Mbuo ih norm leiz-baaix mbuo mbuox ziangx mienh muoz-doic oc, mbenc ziangx dieh norm leiz-baaix mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, mbenc mbuo nyei njuov, mbenc mbuo nyei a'ngunc wuom daaih, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv, ninh wuov fin-saeng dorh jienv mbuo nyanc singx hnaangx oc. Jangx jienv dieh norm leiz-baaix mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo ziangx mbuo hiuv duqv ndaangc liuz taux wuov, meih mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc. Hnangv nor ih zanc mbuo nziex nzingx nyei muangx ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Zorqv hnyouv, zorqv qaqv, zorqv za'eix, fungx mbuo nyei lingh wuonh bun Ziouv. Hnangv nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv online yiem Zoom duqv baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv lungh ndiev maaih baengc daaih bun yie mbuo mv haih duqv gapv zunv yiem leiz-baaix dorngx, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Mv gunv yie mbuo yiem haaix, yie mbuo yiem biauv, yiem ziex norm dorngx, Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei sin se benx Ziouv nyei singx dinc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh weic meih daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih maaih buonc yiem Ziouv nyei guoqv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, zorqv yie mbuo nyei sing-qiex daaih baaux nzung fungx bun Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo nyei sing-qiex ndaang nyei hnangv hung nor taux Ziouv nyei nza'hmien oc. Bun yie mbuo dangh yaac maaih nziex nzingc nyei hnyouv muangx fin-saeng dorh yie mbuo muangx Ziouv nyei doz, bun yie mbuo haih haiz yiem yie mbuo nyei hnyouv, mv zeiz kungx bieqc norm bung cuotv wuov bung hnangv, mv baac haiz yiem yie mbuo nyei hnyouv dorh mingh longc zanc jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo siang ziangh maengc daaih mv maaih dorngx guaix, mv maaih dorngx nqemh. Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi benx Ziouv liepc daic nyei hnoi, bun yie mbuo maaih a'hneiv maaih orn-lorqc, bun yie mbuo maaih njang-laangc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih ziangh maengc, ziangh ziangh maengc daaih, haih hinc Ziouv nyei hnamv, haih hinc Ziouv nyei njang-laangc, bun ga'nyiec nyei mienh duqv buatc oc. Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo oix ceng meih, oix baaix meih. Laengz zingh Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo muangx ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv horpc zuqc ceng ninh, lungh aanx yaac horpc zuqc ceng ninh, mba'hnoi muotv geh. yaac horpc zuqc ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm ziouc oix ceng ninh, lungh ngaanc yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ba'hnoi muotv geh aengx ceng Tin-Hungh. Dorh ziex Ziouv, dorh ziex Ziouv, lungh ndorm ziouc oix dorh ziex, lungh ngaanc yaac oix dorh ziex. Dorh ziex Ziouv, dorh ziex Ziouv, ba'hnoi muotv geh aengx dorh ziex Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, lungh ndorm ziouc kaux Yesu, lungh ngaanc yaac kaux Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, ba'hnoi muotv geh aengx kaux Yesu. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm ziouc oix ceng ninh, lungh ngaanc yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ba'hnoi muotv geh aengx ceng Tin-Hungh. Dorh ziex Ziouv, dorh ziex Ziouv, lungh ndorm ziouc oix dorh ziex, lungh ngaanc yaac oix dorh ziex. Dorh ziex Ziouv, dorh ziex Ziouv, ba'hnoi muotv geh aengx dorh ziex Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, lungh ndorm ziouc kaux Yesu, lungh ngaanc yaac kaux Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, ba'hnoi muotv geh aengx kaux Yesu. Haleluyaa, ceng Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc ninh. Ih ndorm mbuo baaux nzung gorngv taux Haleluyaa, bun Ziouv Yesu duqv njang-laangc. Haleluyaa, aamen. Weic ninh tengx mbuo fingv jiez daaih, mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo oix ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei dorn hnamv, yiem baamh gen daaih mingh gauh faaux tin-dorngh yiem. Haleluyaa. Mbuo Giduc mienh, mbuo oix hingh jiex baamh gen, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv fungx nzengc bun Ziouv, maiv dungx bun zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc. Daaux nzuonx mbuo zuqc fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc, daaux nqaang daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv, yie oix hingh jiex naaiv norm baamh gen. Longc yie buangh nzengc orqv sic, zoux bun yie mauh guanh houc. Hnoi-hnoi oix zuqc mbungv longx, maiv dungx zoux horngh bun zuiz gunv mbuo. Zuqc ndortv deic nyuoqc diex kouv, ngaatc jienv yaac diex yietc liuz. Oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac, gan longx Yesu, cingx haih hingh jiex. Maiv dungx kungx mauv zinh nyaanh, zoux weic yie ganh duqv longx. Maiv dungx hienx auv hienx nqox, ndouv zinh hopv diuv, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx duqv hingh jiex baamh gen. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv, yie oix hingh jiex naaiv norm baamh gen. Lungh ndiev buangh nzengc orqv sic, zoux bun yie mauh guanh houc. Hnoi-hnoi oix zuqc mbungv longx, maiv dungx zoux horngh bun zuiz gunv mbuo. Zuqc ndortv deic nyuoqc diex kouv, ngaatc jienv yaac diex yietc liuz. Oix zuqc zoux ei Ziouv nyei waac, gan longx Yesu, cingx haih hingh jiex. Maiv dungx kungx mauv zinh nyaanh, zoux weic yie ganh duqv longx. Maiv dungx hienx auv hienx nqox, ndouv zinh hopv diuv, zoux hnyouv maiv zingh. Daaux nzuonx oix zuqc cing-nzengc, cingx duqv hingh jiex baamh gen. Yiem Ging-Sou da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh, ganh zoux fai, nyiemc ganh zoux fai, daux gaux lorz yie, yaac guangc yie mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux nzung baaix zaangc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv, nziex nzingx nyei hnyouv muangx fin-saeng dorh mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx oc. Baengh orn ndorm oc mbuo mienh muoz. Yietc zungv, yie ndau wuov ih zanc naaiv ndau wuov tiuv daaih liuz nor, yie lorz gaengh buatc dorngx ndau wuov share nyei screen, duqv mbuo buatc mv bei. Mv cuotv oc, Paul. Ok. Zuqc dangh oc. Ok, mv zuqc cuotv haav, buatc haav. Ok, laengz zingh oc. Mv gaengh benx slideshow. There you go. Baengh orn ndorm oc mienh muoz doic, ndau wuov naaiv se siang deix bun yie nor, laengz zingh mbuo longc noic caux jienv mbuo duqv buangh doic yiem naaiv online. Mbuo laengz zingh. Mv gunv gorngv maaih wuonh baengc daaih mbuo mv duqv gapv doic yiem jiu-baang, mv duqv buatc doic, mv baac bun mbuo haih buangh doic yiem naaiv liuz naaiv bun mbuo ndau wuov maaih za'eix jiu tong, ndau wuov mbuo yiem lengh nyei, mv baac bun mbuo mv ndoqc oc, bun mbuo haih jiu tong. Liuz nor a'hneiv haic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi ndau wuov gorngv taux gorngv fingx jiex daaih nyei ziangh maengc oc, bun mbuo mangc taux jangx mbuo baaux diuh nzung yiem zunh doic douh wuov, naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Tin-Hungh nyei ngaengc waac ninh bun taux I^saa^laa^en Mienh. Bun taux I^saa^laa^en Mienh liuz ih zanc yaac fih hnangv nyei Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun taux mbuo. Ndau wuov ninh mbuox mbuo gorngv mbuo horpc zuqc ndau wuov nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz ninh oc. Mbuo se gan ninh nyei mienh caux ninh juangc mbuox heuc wuov deix baengh fingx mienh oc. Naaiv mbuo Giduc mienh, mbuo benx ninh nyei mienh. Liuz mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz ninh. Liuz ninh guangc mbuo nyei zuiz oc. Liuz ninh yaac haiz mbuo. Ninh ziouc muangx haiz mbuo maaih buo nyungc oc, ninh laengz zoux bun mbuo. Aeqv, liuz ninh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Aeqv, liuz ninh yaac zorc mbuo deic-bung longx, mbuo nyei deic-bung longx. Ih zanc norm qangx naaiv mbuo gengh qiemx zuqc naaiv haic oc. Weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei ndau wuov deic-bung mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih wuonh baengc hoic mbuo, mv duqv mingh zoux gong, mv duqv mingh gapv doic, mv duqv jiex mingh jiex daaih hnangv loz nor. Liuz mbuo yaac aengx buatc mbuo deic-bung maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem naaiv ndau wuov waaic hoic ziex dauh. Ih zanc mbuo buatc ndau wuov mbuo deic-bung ndau wuov qiemx zuqc Tin-Hungh daaih zorc mbuo. Nor ih hnoi mbuo oix mangc taux Tin-Hungh nyei ngaengc waac, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo, aengx mangc kang Tin-Hungh nyei ngaengc waac yiem Nzamc Leiz-Latc naaiv 30, 2 mingh taux 3. Ninh gorngv, Meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun ziouc nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix muangx ih hnoi yie hatc meih mbuo nyei yietc zungv waac. 3, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc bun meih mbuo duqv longx hnangv loz wuov nor, fai yiem meih mbuo zungv zuqc caangv mingh yiem nyei dorngx duqv nzuonx daaih. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix korv-lienh meih mbuo. Ninh oix siou meih mbuo dongh ninh bun nzaanx yiem maanc fingx mbu'ndongx nyei mienh nzuonx daaih gapv zunv. Naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac, Tin-Hungh ninh oix tengx mbuo, bun mbuo haih duqv longx. Mbuo deic-bung waaic naaiv zinh ndaangc gorngv taux ndo wuov I^saa^laa^en Mienh, ndo wuov deic-bung waaic, ninh mbuo zuqc janx zorqv mingh ziex norm deic-bung, Tin-Hungh laengz dorh ninh mbuo nzuonx. Ih hnoi mbuo mangc taux maaih juv nyungc bun mbuo hnangv haaix nor haih bun mbuo fingv jiez daaih, hnangv haaix nor bun mbuo haih da'nqaang daaih caux Tin-Hungh gapv, caux Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc maaih baengh orn, bun mbuo ndo wuov yiem naaiv baamh gen, ndo wuov ei Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo wuov yiem duqv jiex. Da'yietv nyungc bun mbuo zieqv duqv mbuo longc jienv haic. Yaac dongh norm qangx naaiv yaac gauh aqc bun mbuo weic zuqc mbuo mv duqv gapv doic nor, bun mbuo gauh aqc bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong fai bun gauh aqc bun mbuo ndo wuov gapv caux Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv gorngv mbuo gapv jienv doic nor, nzunc baav mbuo hnyouv namx fai mbuo leih Tin-Hungh go fai, nor maaih mbuo doic tengx mbuo. Mv baac ih zanc naaiv gauh aqc deix mv buatc doic nor, mbuo ganh hnangv caux Tin-Hungh, doix zuqc mbuo namx hnyouv fai mbuo mv lorz Tin-Hungh nor, ndo wuov duqv bun ganh dauh buatc mbuo fai ganh dauh daaih dengv mbuo, orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv heuc mingh lorz ninh mbuo fai mbuo mv lengc jeiv nyei lorz mbuo nyei doic, mv lengc jeiv nyei lorz Tin-Hungh nor, bun mbuo gauh aqc duqv deix oc. Liuz norm qangx naaiv gengh bun mbuo zieqv duqv longc jienv haic, bun mbuo gengh oix zuqc da'nqaang mingh caux mbuo Tin-Hungh jiu tong, gapv da'nqaang, janx waac gorngv reconnect oc, bun mbuo ndo wuov lorz buatc Tin-Hungh caux ninh. Maaih i nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo gapv caux Tin-Hungh naaiv, mbuo nyei maengc mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh. Mbuo zuqc taaih mbuo Tin-Hungh, mbuo zuqc buatc mbuo Tin-Hungh naaiv se gengh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, zoux Ziouv yiem mbuo nyei deic-bung, zoux Ziouv yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz. Liuz mbuo oix zuqc longc jienv yiem naaiv. Maaih ziex nzunc naaiv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nzauh, buangh zuqc aqc, buangh zuqc kouv, mbuo la'kuqv taux mbuo mv zeiz bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv, mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh zoux Ziouv, liuz nyungc-nyungc cuotv daaih naaiv, mbuo ganh ndo wuov longc mbuo za'eix zorc. Liuz mbuo la'kuqv taux Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix nernh. Naaiv ndo wuov yiem Loz-Ging Sou, ndo wuov I^saa^laa^en Janx, Hebrew Janx, ninh mbuo maaih norm daux gaux, naaiv ninh gorngv heuc ndo wuov Shema wuov oc. Yiem Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 4 naaiv, ninh mbuo hnangv nor daux gaux taaih ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh, gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux yaac bun mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ndongc haaix nyei hlo, mbuo zuqc taaih ninh. Mbuo yiem ndo wuov Siang-Ging Sou naaiv mbuo yaac buatc taux Yesu dongh ninh njaaux ndo wuov mbuo daux gaux wuov, ninh yaac hnangv nor gorngv oc. Ndo wuov Yesu njaaux daux gaux da'yietv mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc taaih mbuo Tin-Hungh hlo jiex, mbuo zuqc taaih mbuo Tin-Hungh zoux Ziouv. Naaiv daaih dongh naaiv yiem Loz-Ging Sou ninh yaac hnangv nor gorngv taux. Hnangv nor naaiv bun mbuo mv duqv la'kuqv taux haaix zanc mbuo haiz leih go, mbuo zuqc da'nqaang daaih ndo wuov taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc mv duqv la'kuqv mv norm daux gaux waac. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc taaih ninh. Liuz mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv ndo wuov mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc caux ninh jiu tong doqc Ging-Sou, juangc jienv ndo wuov doqc Ging-Sou caux ninh jiu tong gorngv waac, mv zeiz daan daux gaux hnangv oc. Liuz Ging-Sou naaiv se Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo. Mbuo daux gaux naaic se mbuo nyei waac, mbuo mingh jiu tong caux Tin-Hungh oc, mbuo gorngv bun ninh. Liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic, maaih ziangh hoc mbuo daux gaux, maaih ziangh hoc mbuo zuqc doqc Ging-Sou muangx Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo. Liuz mbuo se daaih caux Tin-Hungh naaiv maaih jiu tong nyei doic hnangv gorngv waac nor oc. Mv zeiz nor mbuo kungx mingh ndo wuov tov hnangv fai kungx mingh caux ninh gorngv hnangv fai mbuo mv zorqv ziangh hoc daaih doqc Ging-Sou nor, maaih ziex nyungc cong-mengh, maaih ziex nyungc ndo wuov Tin-Hungh longx haic nyei ngaengc waac yiem naaic Ging-Sou, mbuo zungv hiuv, mbuo zungv duqv buatc, mbuo zungv duqv haiz oc. Liuz da'nyeic nyungc, ndo wuov oix bun mbuo zieqv duqv hnangv nor haih fingx jiex daaih naaiv, oix bun mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu nyei en oc. Maaih orn-lorqc yiem Yesu nyei en, bun mbuo maaih hnyouv eix leiz, bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc kouv hnangv ih zanc nor, mbuo buangh zuqc wuon-baengc kouv haic bun mbuo hoic zuqc mbuo ziex dauh. Maaih ziex dauh mv duqv gong zoux, maaih ziex dauh laaix naaiv wuon-baengc ndortv gong, kouv ga'naanh, fai mv zeiz daan ndo wuov gamh nziex butv baengc hnangv, mv baac ndo wuov mbuo nyanc hopv nyei, mbuo gong ndo wuov zinh nyaanh nyei, maaih ziex dauh oix zuqc ndortv nzengc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc mv deix jauv, bun mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu nyei en. Zoux haaix nyungc oix zuqc maaih orn-lorqc? Ndo wuov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ndo wuov bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Yiem Fi^lipv^poi Sou naaiv Baulo ninh hnangv nor njaaux oc, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih orn-lorqc naaiv, naaiv mbuo ginv, mbuo ginv daaih. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo haih ginv maaih orn-lorqc nyei. Mbuo zoux haaix nyungc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv, mv baac mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc ginv maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen naaiv dangh baav hnangv. Hnangv nor naaiv mbuo maaih lamh hnamv nyei. Liuz mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu nyei en, yiem Yesu nyei qaqv. Liuz naaiv se gorngv mbuo hnangv nor maaih norm fiem-fingx, maaih norm eix leiz nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc aqc nyei, kouv nyei, maaih ziex nzunc Tin-Hungh haih zorqv dongh deix aqc naaiv dorh daaih zoux longx bun mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix kouv, Tin-Hungh haih, ninh haih tengx tiuv nyei daaih benx longx nyei. Yiem Ging-Sou mbuo buatc nyungc zeiv ziex dauh longx haic oc. Hnangv Joseph nor, ninh buangh zuqc kouv, ninh buangh zuqc bieqc loh, mv baac ninh mv bungx guangc Ziouv Tin-Hungh. Ninh ziepc zuoqv hnyouv nyei. Setv mueiz Tin-Hungh haih dorh dongh ninh buangh zuqc ziex nyungc nyei za'eix daaih zoux tiuv benx longx nyei jauv bun ninh, ndo wuov mbenc bun ninh haih zoux yietc dauh ndo wuov bieiv dorh I^saa^laa^en Mienh yaac dorh tengx I^yipv Mienh la'haaix oc. Mbuo fih hnangv nyei. Aqc duqv bun mbuo nyei lorqc, mbuo baamh mienh naaiv, mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv nor, mbuo ndo wuov oix ngopv, mbuo buangh zuqc aqc naaiv, mbuo haiz diev kouv, liuz mbuo yaac mv bungx hnyouv, mbuo nzauh, liuz mbuo, hnangv jangx gorngv nor, try to do on our own, mbuo oix zorc, oix longc mbuo ganh nyei za'eix zorc, mv baac bun mbuo duqv la'kuqv taux mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Liuz hnangv nor naaiv mbuo maaih lamh hnamv, liuz mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ninh haih zorc mbuo. Da'faam nyungc, da'faam nyungc mbuo ndo wuov oix zuqc daux gaux, mbuo zuqc tengx taux mbuo zoux bieiv nyei mienh. Mbuo oix duqv fingx jiex daaih nyei ziangh maengc, mbuo oix duqv mbuo nyei deic-bung zorc longx, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei bieiv, weic mbuo nyei hungh. Ging-Sou ninh njaaux camv nyei, njaaux mbuo, bun mbuo duqv la'kuqv taux. Qiemx zuqc zoux jien nyei mienh, Ging-Sou gorngv taux mbuo zuqc daux gaux weic zoux jien nyei mienh, mbuo zuqc daux gaux weic zoux bieiv nyei mienh. Mbuo naaiv laangz zaangc nyei bieiv mungv, ndo wuov mbuo nyei latv naaiv, mbuo nyei governor, mbuo deic-bung nyei president, ziex dauh, mbuo daux gaux weic mbuo zuqc daux gaux haaix nyungc? Hnangv ei ndo wuov Ti^mo^tai Ging-Sou naaiv oc, ninh gorngv, hnangv naaiv da'yietv yie kuinx meih mbuo oix zuqc tengx maanc mienh tov Tin-Hungh, oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux, jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz da'nyeic ninh gorngv, yaac oix zuqc weic zuangx hungh, hungh diex caux yietc zungv zoux hlo gunv baeqc fingx wuov deix daux gaux, bun mbuo maiv maaih sic, taaih baengh nyei yiem, ziouc haih longx-longx, ziouc haih longx-longx nyei zaangc Tin-Hungh, laanh yaac taaih laanh. Naaiv mbuo oix zuqc tengx yietc zungv mienh daux gaux, yaac tengx mbuo nyei hungh diex daux gaux, yaac tengx ndo wuov zoux bieiv deix daux gaux, bun mbuo haih duqv longx, bun mbuo maaih taaih-baengh nyei yiem. Naaiv Tin-Hungh, Yesu oc, paaiv mbuo daux gaux. Liuz mbuo aengx mangc yiem da'faam caux da'feix wuov ninh gorngv, hnangv naaiv daux gaux se longx nyei, yaac horpc mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, yaac oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo daux gaux bun mbuo nyei bieiv naaiv tengx duqv ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei gong, haih dorh mbuo ei Tin-Hungh mbenc daaih wuov. Liuz mbuo daux gaux bun ninh mbuo yaac duqv tengx duqv mbuo maanc mienh duqv longx. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor. Liuz mbuo yaac hnangv nor daux gaux naaiv bun mbuo haih zunh duqv mbuo nyei kuv fienx, bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox yaac duqv taaih, yaac duqv ceng. A'hneiv haic, Tin-Hungh mbenc ziangx deix za'eix bun mbuo. Liuz da'feix nyungc, da'feix nyungc bun mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz. Zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz, zieqv duqv mbuo ganh mauv nyei, zieqv duqv mbuo ganh oix nyei. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo ndau wuov gauh camv naaic mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh ndaangc. Nyungc-nyungc naaiv mbuo hnamv taux mbuo ganh ndaangc. Haaix nyungc naaic oix mbuo ganh duqv longx ndaangc. Liuz maaih ziex nzunc weic laaix mbuo mauv nyei fai mbuo ganh oix nyei naaiv mbuo mingh zoux dorngc. Naaiv ndau wuov Baulo ninh fiev fienx mingh njaaux taux ndau wuov Gaa^laa^tie, ndau wuov jiu-baang naaiv, ninh hnangv nor gorngv taux naaiv ziex nyungc naaiv. Naaiv maaih ziex nyungc-nyungc zeiv naaiv gorngv taux hnangv gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei ndau wuov eix zoux liuz nor haih cuotv dongh mv deix waaic sic naaiv camv haic. Hnangv yiemc Ging-Sou ninh saauv taux naaiv nor, da'5 zaang 19 caux 21. Naaiv ninh gorngv taux se gorngv mbuo mv caux mbuo Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo kungx zoux ei mbuo ganh nor, mbuo haih zoux cuotv mv deix naaiv waaic haic nyei sic. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo kungx mingh ginv dongh wuov mbuo oix zoux nyei wuov hnangv. Mbuo oix zoux nyei naaic gauh camv naaic zuiz, weic zuqc mbuo cuotv seix daaih ndau wuov bieqc naaiv baamh gen benx zuiz nyei baamh gen, maaih zuiz gunv jienv mbuo yiem naaiv. Mbuo oix zuqc bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih hingh duqv jiex. Mv zeiz nor mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv, hnangv ih zanc mv deix Ging-Sou fiev daaih nor oc. Ninh gorngv, ndau wuov se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux nor, mbuo zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv lunx horc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax. Hnangv ih zanc mbuo buatc mv norm baamh gen, ih zanc mbuo buatc naaiv America deic-bung naaiv oc, mbuo buatc ninh mbuo ndau wuov nzaeng jaax mborqv jaax, oix zuqc daic ziex dauh. Ih zanc ninh mbuo yaac ndau wuov la'guaih mingh mborqv ndau wuov biauv la'haaix, mborqv cie la'haaix ziex nyungc, buov douz yiem naaiv zoux waaic weic zuqc ei mbuo nyei hnyouv zoux. Liuz mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic hlo haic. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Haaix dauh zoux naaiv nyungc sic, maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Hnangv bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nor, mbuo mv zoux mv deix sic. Liuz, mbuo zieqv duqv mbuo zoux taux mv deix sic naaiv, mbuo mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc daux gaux. Mbuo zuqc daux gaux bun Tin-Hungh zorc mbuo, tiuv mbuo. Liuz mbuo ganh yaac oix zuqc nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei. Liuz oix zuqc tiuv, repent oc. Repent naaiv ndau wuov maaih eix leiz taux hnangv gorngv ndau wuov tiuv. Mbuo zoux mingh dorngc jauv mi'aqv, zoux dorngc mi'aqv, ei naaiv baamh gen mi'aqv, mbuo zuqc huin nqaang, huin nqaang daaih nqaang nzuonx daaih lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv jiez gorn, yiem mbuo dauh dauh nyei maengc ndaangc. Se gorngv mbuo dauh dauh naaiv mbuo mv jiez gorn zoux nor, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo yaac mv haih duqv longx. Mbuo zuqc zieqv duqv liuz mbuo dauh dauh oix zuqc jiez gorn yiem mbuo nyei maengc, zieqv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo liuz nor, mbuo cingx daaih haih guangc dongh ih zanc mv deix orqv sic, dongh mv deix waaic nyei jauv. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv, mbuo cingx haih guangc njiec mv deix. Mv zeiz nor mbuo ei naaiv baamh gen, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, mbuo daaih hnangv nor zoux jienv mingh. Gauh camv naaic, hnangv gorngv mbuo baamh mienh yie mv mangc taux oix zoux haaix nyungc naaic, gauh camv naaic mbuo naaiv ei naaiv baamh gen nyei za'eix, ei naaiv baamh gen nyei eix. Aeqv, liuz nor mbuo yie hnamv taux hnangv nor liuz nor, wuov hnangv janx gorngv nor mbuo zuqc zoux opposite. Mbuo buatc naaiv baamh gen nor zuqc hnangv nor zoux nor mbuo zuqc wuov tiuv daaih zoux ganh nyungc oc. Mv duqv ei mbuo nyei hnyouv, wuov ei mbuo nyei hnyouv nor daaih ei naaiv baamh gen. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Tin-Hungh za'eix naaiv oix bun mbuo lengc. Tin-Hungh Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo zoux nyei sic naaiv, mbuo yangh nyei jauv naaiv, mbuo mv zeiz ei baamh gen oc jauv jangv wuov, mbuo zuqc mingh jauv hec wuov bung wuov, mbuo ei mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Yaac bun mbuo, da'hmz nyungc bun mbuo zuqc laanh taaih laanh, longc jienv haic oc. Laanh taaih laanh, bun mbuo zieqv duqv gorngv mv zeiz kungx bun mbuo ganh duqv longx hnangv. Mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux ganh dauh nyei. Weic laaix haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix dauh dauh daaih, baamh mienh daaih naaiv, ninh hnamv fih hnangv. Yesu ninh daaih daic njiec yiem naaiv, daaih yiem naaiv baamh gen, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaiv. Ninh mv zeiz kungx tengx meih yietc dauh nzaaux meih nyei zuiz hnangv. Ninh tengx nzaaux nzengc yietc zungv baamh mienh nyei zuiz. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo mauv longx naaiv mv zeiz kungx mauv bun mbuo ganh. Mbuo oix zuqc guaax hnyouv taux ganh dauh, liuz mbuo yaac oix zuqc taaih ganh dauh. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv dauh dauh maaih jaax-zinh hnangv Tin-Hungh zeix mbuo daaih nor, yiem ninh nyei nza'hmien, ninh dauh dauh maengc ninh zeix cuotv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih jaax-zinh. Mbuo MEC jiu-baang, mbuo horpc zuqc sienx kuv fienx, liuz nor mbuo yaac horpc zuqc sienx gorngv dauh dauh maaih jaax-zinh, liuz dauh dauh yaac horpc zuqc duqv longx hnangv mbuo nor fih hnangv. Mv zeiz kungx mauv gorngv mbuo ganh duqv longx. Ih zanc nyei nyungc zeiv mbuo buatc hnangv haaix nor, cuotv daaih nyei sic naaiv yiem hnangv nor, yiem naaiv George Floyd naaiv oc, bun mbuo buatc wuov dauh janx-jieqv zuqc ตำรวจ janx-baeqc oc, ndau wuov gueic jienv gapv gau ninh nyei jaang lauh zungv gapv daic mingh oc. Bun mbuo ih zanc zieqv duqv gorngv janx-jieqv yaac zeiz, aengx maaih ziex dauh yaac zeiz qiex jiez taux naaiv. Buatc ninh mbuo zoux daaih nyei ndau wuov jauv naaic, ninh mbuo mv taaih baengc, mv gunv taux, mv korv-lienh taux jomc nyei mienh fai mv korv-lienh taux janx-jieqv fai mv fingx. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv gunv gorngv mbuo haaix fingx mienh, dauh dauh zungv maaih jaax-zinh nyei. Mbuo Giduc mienh mbuo zuqc guaax hnyouv taux naaiv. Mbuo Giduc mienh mbuo oix zuqc korv-lienh ganh dauh. Haaix zanc mbuo buatc mienh zoux doqc ganh dauh, mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv Tin-Hungh ninh daaih taux naaiv baamh gen, bungx Yesu njiec daaih naaiv baamh gen naaiv, ninh hnamv nyei nzengc yietc zungv mbuo baamh mienh oc. Liuz, ndau wuov mbuo mv zeiz kungx sienx kuv fienx hnangv, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc sienx bun dauh dauh duqv ndau wuov njien-youh orn-lorqc, baengh orn fih hnangv nyei, mv zeiz kungx mauv mbuo ganh duqv longx. Naaiv 1 Bide 2 zaang 17 ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv oix zuqc taaih dauh dauh mienh, oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Giduc siouc kouv nyei nyungc zeiv. Naaiv mbuo nyei Giduc Ziouv Yesu ninh daaih taux naaiv ding yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic yietc zungv mienh, mv zeiz daan mbuo hnangv. Haaix zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih bun mbuo jangx taux mv zeiz mbuo ganh duqv longx, mv baac ndau wuov yietc zungv baamh mienh, mbuo zuqc taaih yietc zungv, mbuo yaac zuqc hnamv yietc zungv. Wuov ndau wuov Baulo ninh yaac njaaux taux yiem 1 Ko^lin^to 4 zaang, yie mv fiev njiec naaiv, mv baac ninh gorngv taux gorngv, ndau wuov haaix zanc mienh hemx mbuo zoux doqc mbuo, mbuo oix zuqc orn ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc ndau wuov bun en ninh mbuo. Haaix zanc mienh nqomh-baeqc fai gorngv waac doqc bun mbuo, mbuo zuqc zoux longx bun ninh mbuo. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo Giduc mienh mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv horpc zuqc ndau wuov, mv zuqc ndau wuov hnangv janx gorngv nor surprise. Tin-Hungh Yesu ninh njaaux taux gorngv mbuo gan ninh naaiv, mbuo zuqc buangh zuqc mv deix jauv nyei. Naaiv mbuo zuqc mienh daanh mbuo, horpc zuqc mienh hemx mbuo, maaih ziex nzunc mienh qiex jiez mbuo. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo zoux longx nyei sic, mbuo ndau wuov zuqc mienh daanh, zuqc mienh hemx. Se gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh ei naaiv baamh gen zoux nyungc-nyungc naaiv horpc naaiv baamh gen, bun baamh gen mienh a'hneiv mbuo fai bun naaiv baamh gen nyungc-nyungc zoux daaih horpc a'hneiv mbuo nor, ndau wuov mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo ziangh daaih mv ei Tin-Hungh paaiv wuov. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo ziangh ei Tin-Hungh paaiv wuov nor, ndongc haaix yaac mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buangh zuqc mienh ndau wuov hoic mbuo, buangh zuqc mienh qiex jiez mbuo, buangh zuqc mienh hemx mbuo oc. Mv baac Ging-Sou njaaux taux, mv gunv gorngv mbuo nyei win-wangv, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Mv zeiz ndau wuov kungx dongh wuov hnamv mbuo wuov deix hnangv. Zoux doqc mbuo wuov deix, mbuo nyei win-wangv, mbuo oix zuqc hnamv ninh mbuo. Naaiv se aqc haic bun mbuo, mv baac mbuo oix zuqc hoqc zoux. Weic mbuo zoux mv duqv ei mbuo baamh mienh nyei qaqv, mbuo zuqc bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv se daaih haih zoux duqv. Nor mbuo se daaih zuqc daux gaux, mbuo zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo, mbuo se daaih haih zoux duqv kuv sic, cingx haih maaih qaqv zoux duqv taux mv deix. Yiem naaiv Ye^le^mi Sou 29 da'7 zaang ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Oix zuqc tengx dongh yie bun meih mbuo zuqc guaatv mingh wuov norm zingh duqv longx, yaac oix zuqc weic wuov norm zingh daux gaux tov Ziouv, weic zuqc wuov norm zingh duqv longx nor, meih mbuo yaac duqv longx. Bun mbuo bieqc hnyouv deix taux yiemc Ging-Sou. Yiemc Ging-Sou dongh norm ziangh hoc naaiv naaic, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh, wuov Janx, ganh fingx Janx daaih zuqc zorqv ninh mbuo, zuqc zorqv ninh mbuo mingh yiem Mbaa^mbi^lon wuov oc, Mbaa^mbi^lon Zingh. Liuz mbuo doqc Ging-Sou mbuo zieqv duqv gorngv, nduov mv deix Janx yiem naaiv Mbaa^mbi^lon Zingh naaiv se waaic haic, zoux zuiz, gengh maaih ziex nyungc waaic haic cuotv daaih yiem wuov oc. Mv baac naaiv ninh hnangv haaix nor njaaux mbuo? Ninh njaaux taux mbuo gorngv, mv gunv gorngv mbuo, nduov I^saa^laa^en Mienh yiem wuov, ninh mbuo horpc zuqc daux gaux bun norm zingh duqv longx, weic zuqc wuov norm zingh duqv longx nor, meih mbuo yaac duqv longx aqv. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv gunv mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc haaix orqv sic bun mbuo, mbuo zuqc daux gaux, daux gaux dengv, daux gaux bun mbuo nyei deic-bung duqv longx. Se gorngv mbuo nyei deic-bung duqv longx, mbuo yaac duqv longx. Naaiv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo duqv la'kuqv. Liuz nor bun mbuo a'hneiv nyei ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv ninh njaaux deix I^saa^laa^en nor, mbuo nyei mungv maaih ziex nzunc fai mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei saengv ziex nzunc, hungh jaa paaiv nyei leiz fai zoux haaix nyungc naaic maaih deix mbuo mv buatc caux. Mv baac naaiv Tin-Hungh ninh njaaux mbuo oix zuqc daux gaux bun duqv longx, liuz bun Tin-Hungh haih zoux ziangx, bun Tin-Hungh haih goiv zoux bieiv nyei hnyouv, haih bun ninh mbuo maaih qaqv haih zoux horpc Tin-Hungh. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei gong zoux yiem naaiv baamh gen mv gaengh ziangx, zoux yiem mbuo nyei jiu-baang mv gaengh ziangx. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh caux se wuov aengx oix zoux gauh longx, aengx zorc. Liuz ninh maaih ziex nyungc longx yiem mbuo nyei mungv, ninh aengx oix zoux gauh longx, aengx zorc gauh longx. Liuz bun mbuo duqv la'kuqv taux zanc-zanc daux gaux weic mbuo naaiv baamh gen, weic mbuo nyei mungv, weic mbuo nyei jiu-baang. Liuz nduov setv mueiz naaiv bun mbuo nyei deic-bung haih duqv longx, liuz nor bun mbuo yaac haih duqv longx fih hnangv nyei oc. Liuz jiex daaih nduov da'luoqc oc, da'luoqc mbuo oix zuqc nduov taaih Tin-Hungh nyei mbuox, Yesu nyei mbuox. Taaih Yesu nyei mbuox. Mbuo daux gaux naaic hnangv haaix nor? Mbuo daux gaux naaic mbuo gorngv taux gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Aeqv, liuz mbuo daux gaux baac mbuo gorngv nduov dengv Yesu nyei mbuox oc. Yesu nyei mbuox naaiv, nduov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo longx-longx dorh daaih hnamv yaac zieqv duqv nor, Yesu mv joux waac, mv norm mbuox naaiv maaih mengh, mv norm mbuox naaiv maaih qaqv yiem naaiv lungh ndiev. Ganh norm mbuox naaic mv haih ndongc mv norm mbuox naaiv maaih mengh, mv haih ndongc norm mbuox naaiv maaih qaqv. Bun mbuo zieqv duqv maaih buo nyungc oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv, hnangv gorngv mbuo yietv mingh taux haaix ndau mienh camv dorngx, maaih ziex guanh mienh ndortv zuqc ninh mbuo mv sienx Yesu fai mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo dorh Yesu nyei mbuox da'yietv gorngv nor, mbuo buatc hnangv nor. gauh camv naaic mbuo buatc ninh mbuo ndau wuov hnangv gorngv ninh mbuo nyei reaction, ninh mbuo dorh daaih hnamv naaic, maaih ziex dauh naaic ninh mbuo hiuv nyei, ninh hiuv duqv gorngv Yesu naaic haaix dauh nyei, mv baac maaih gauh camv naaic ninh mbuo gamh nziex, fai maaih deix ninh mbuo mv oix oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu nyei mbuox naaiv yie gorngv daaih gengh maaih ndau wuov mengh, liuz bun ninh mbuo zipv fai bun ninh mbuo bieqc hnyouv fai oc. Liuz yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv ih zanc mbuo baamh mienh naaiv mbuo dorh Yesu nyei mbuox daaih ndau wuov benx waac-zanc gorngv. Haaix zanc mbuo qiex jiez oc, mbuo buatc Janx yaac zeiz, mbuo mienh yaac zeiz, haaix zanc mbuo qiex jiez daaih nor, mbuo gorngv Yesu nyei mbuox dorh daaih zoux waac-zanc. Mbuo qiex jiez jienv gorngv, fai mbuo gorngv waaic, waac-waaic liuz nor, mbuo zorqv Yesu nyei mbuox daaih zorpc jienv naaic gorngv. Zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor zoux oc? Yie sienx gorngv naaiv mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv Saadaan ninh ndau wuov oix hnangv nor bun mienh dorh Yesu nyei mbuox daaih ndau wuov gorngv benx waac-zanc, gorngv benx waac-waaic oc. Mbuo naaic mingh buangh mienh camv naaic, mbuo mv buatc ninh mbuo dorh hnangv gorngv Buddha nyei mbuox mingh hnangv nor gorngv waaic, fai mbuo mv buatc ninh mbuo mingh gorngv wuov Muhammad nyei mbuox mingh hnangv nor gorngv. Haaix zanc naaic mbuo haiz mienh gorngv waac-zanc nor, ninh kungx gorngv Yesu nyei mbuox hnangv oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv zien nyei Yesu nyei mbuox naaiv za'gengh maaih mengh. Saadaan zungv daaih ndau wuov baan duqv mbuo ndau wuov maaih ziex dauh yiem naaiv baamh mienh, yiem naaiv baamh gen dorh daaih benx gorngv benx waac-zanc, dorh daaih ki oc, mv longc jienv. Liuz mv baac mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo zieqv duqv gorngv Yesu nyei mbuox naaiv maaih jaax-zinh nyei. Yesu nyei mbuox naaiv maaih qaqv nyei. Liuz nor, bun mbuo jangx jienv naaiv, liuz bun mbuo taaih, liuz bun mbuo faix fim. Haaix zanc mbuo gorngv Yesu nyei mbuox naaiv, mbuo dorh ninh nyei mbuox daaih taaih gorngv ceng oc, mv zeiz dorh mingh benx gorngv benx waac-zanc. Yaac bun mbuo zieqv duqv yiem ziex norm deic-bung, Yesu wuov norm mbuox naaiv naaic, ninh mbuo zungv mv bun gorngv. Ninh mbuo hungh jaa dorh daaih, se gorngv meih dorh Yesu nyei mbuox mingh zunh, Yesu nyei mbuox mingh gorngv nor, meih zungv, ninh mbuo zungv haih zorqv meih, ninh mbuo dingc meih nyei zuiz, ninh mbuo zungv haih zorqv meih bieqc loh, fai haih zorqv meih mingh daix guangc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu nyei mbuox naaiv za'gengh longc jienv nyei. Mbuo yaac zieqv duqv Ging-Sou yaac njaaux taux Yesu nyei mbuox maaih qaqv. Mbuo daux gaux, mbuo dengv Yesu nyei mbuox, mbuo haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo dengv Yesu nyei mbuox haih tengx mbuo zorc duqv baengc. Liuz mbuo dengv Yesu nyei mbuox haih koi nqoi dongh ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux mv cuotv wuov, weic zuqc mbuo maaih Yesu caux mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux yiem Yo^han Sou 14 zaang 14 naaiv oc, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Naaiv dongh Yesu porv mengh taux bun ninh sai-gorx wuov, naaic gaax Yesu, ndau wuov Tin-Hungh naaic haaix dauh. Liuz Yesu mbuox ninh mbuo, Yesu njaaux ninh mbuo gorngv taux gorngv, Meih mbuo buatc yie m'daaih ndau wuov dengv gorngv meih mbuo buatc nyei Diex. Liuz meih mbuo ndau wuov dengv nyei mbuox nyungc-nyungc yie zungv zoux cuotv bun meih mbuo. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Maaih ziex nzunc naaic mbuo mv jangx taux naaiv fai mbuo la'kuqv taux, mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu nyei mengh, Yesu nyei mbuox ndongc haaix jienv bun mbuo. Ih zanc mbuo yiem naaiv buangh zuqc wuon-baengc, buangh zuqc ziex nyungc kouv, mbuo la'kuqv taux naaiv. Mbuo zuqc da'nqaang daaih, fingv jiex daaih, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Ging-Sou nyei ngaengc waac, Tin-Hungh nyei ngaengc waac yiem naaiv njaaux taux mbuo. Mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo ganh mv haih hingh jiex, mbuo gamh nziex taux wuon-baengc, mbuo gamh nziex taux ziex nyungc buangh zuqc aqc nyei naaiv, mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ninh haih tengx mbuo. Liuz yaac bun mbuo buatc taux gorngv, se gorngv mbuo dengv taux ninh nyei mbuox, naaic mbuo mv zeiz mangc mbuo ganh, mbuo mangc ninh, mbuo mangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor, bun mbuo jangx taux naaic, se daaih mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Ninh weic laaix Ziouv Tin-Hungh, weic laaix mbuo Yesu nyei mbuox haih jaax jouh bun mbuo mingh taux tin-dorngh, haih jaax jouh bun mbuo caux mbuo nyei Zaangc Diex. Hnangv gorngv mv maaih Ziouv Yesu nor, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo dingx laaih mi'aqv. Mbuo bieqc wuov zuiz nyei buoz-ndiev mi'aqv. Liuz, mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Yesu daaih taux daic liuz haih jaax jouh bun mbuo mingh taux tin-dorngh oc. Yaac fih hnangv nyei, yiem ga'ndiev kang naaiv, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 19 naaiv, ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv, ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Naaiv bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv maaih haaix nyungc mbuo nyei Tin-Hungh mv maaih. Ninh maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc aqv. Liuz mbuo ih zanc buangh zuqc nyei naaiv, mbuo haiz maaih ziex nyungc mbuo mv maaih, mbuo qiemx zuqc. Liuz nor mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov lorz ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh bun nzengc mbuo. Naaiv bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor bun mbuo da'nqaang mingh caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong, da'nqaang fingx jiex daaih oc. Mbuo jiu-baang mbenc jienv gorngv, mbuo oix maaih fingx jiex daaih nyei wuic, mv baac weic laaix naaiv wuonh baengc daaih, mbuo ndau wuov mv haih fungc zoux, oix zuqc ndau wuov cancel mingh. Mv baac bun mbuo ih hnoi yie oix taan diqv dien daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv gunv gorngv mbuo mv gaengh maaih fingx jiex daaih nyei wuic, mv baac mbuo gorqv-mienh haih gorqv-mienh ndau wuov zoux yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, haih fingx jiex daaih yiem Tin-Hungh njaaux nyei waac, haih fingx jiex daaih daux gaux, haih fingx jiex daaih doqc Ging-Sou, liuz mv duqv la'kuqv taux Ziouv nyei ngaengc waac corc se nangh nyei. Ziouv ninh mv la'kuqv mbuo, ninh mv guangc mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix, mbuo haih bangc Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yiem norm qangx zungv aengx haih paanx jiex mingh oc, haih hingh duqv jiex nzengc ziex nyungc yietc zungv. Orn mbuo jiu-baang doic nyei hnyouv bun mbuo mv duqv la'kuqv. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux, daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, daux gaux weic mbuo jiu-baang, daux gaux weic mbuo nyei deic-bung, yiem ganh zoux faix, daux gaux weic mbuo nyei hungh diex. Mbuo hnangv nor daux gaux naaiv ei Ging-Sou nyei ngaengc waac. Ziouv Tin-Hungh ninh haiz mbuo, ninh yaac daaih zorc mbuo deic-bung longx, ninh yaac korv-lienh mbuo, liuz bun mbuo mv duqv la'kuqv. Liuz ih hnoi nyei Ging-Sou nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh taux mbuo, dongh yiem bun mbuo maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, bun mbuo daux gaux jienv mingh. Liuz yie sienx gorngv lauh mbuo aengx haih duqv da'nqaang nzuonx mbuo jiu-baang oc, buangh doic. Mv baac ih zanc mbuo bangc naaiv, mbuo yiem naaiv online zoux leiz-baaix jiu tong daux gaux. Liuz yaac mbuox mbuo jiu-baang doic, ndongc wuov qiemx zuqc haaix nyungc gunv heuc doic. Liuz hnangv gorngv maaih deix mienh gox mienh mv duqv bieqc naaiv online, liuz mbuo zuqc hnangv jiex daaih yie gorngv nor, oix zuqc korv lorz ninh mbuo, liuc leiz ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Lengc jeiv nyei, liuz mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, hnangv ih hnoi Ging-Sou waac gorngv nor, mbuo lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo da'nqaang nzuonx nyiemc ganh zoux faix, liuz Tin-Hungh ninh haiz mbuo, liuz ninh a'hneiv nyei zipv mbuo, ninh yaac a'hneiv nyei ndau wuov zorc mbuo. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, ninh haih zoux cuotv bun mbuo. Hnangv nor mbuo Ging-Sou nzengc, waac nzengc mbuo naaiv liuz, mbuo yietc zungv yipv zingh daux gaux guon leiz-baaix. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo taaih meih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv gengh nernh haic, Ziouv gengh zoux Ziouv yiem gunv nzengc yiem naaiv lungh ndiev, gunv nzengc tin-dorngh nyungc-nyungc Ziouv zeix cuotv daaih. Yie mbuo taaih Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Maaih ziex nzunc yie mbuo ih zanc yiem jienv norm baamh gen naaiv maaih orqv sic nyungc-nyungc daaih hoic yie mbuo fai maaih wuon-baengc, bun yie mbuo dauh dauh mv duqv namx hnyouv, bun yie mbuo Giduc mienh haih zieqv duqv gorngv yie mbuo maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc, liuz yie mbuo maaih lamh hnamv, dongh yie mbuo buangh nyei yiem naaiv naaiv dangh baav hnangv. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv zungv haih hingh jiex nzengc. Ziouv zungv haih longc naaiv nyungc-nyungc yie mbuo buangh nyei daaih ceix yie mbuo. Yie mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc naaiv, Ziouv zungv haih longc daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, haih tengx yie mbuo, aengx haih hingh jiex nzengc naaiv wuon-baengc, haih hingh jiex nzengc naaiv baamh gen waaic lunc nyei jauv, bun yie mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac zieqv duqv Ziouv Yesu nyei mbuox maaih mengh. Yie mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, yie mbuo haih dengv Ziouv Yesu zorc yie mbuo buonv-sin, haih dengv Ziouv Yesu zorc yie mbuo baamh gen, haih dengv Ziouv Yesu zoux dongh yie mbuo ganh maiv qaqv zoux mv cuotv wuov, bun yie mbuo jiu-baang doic ndorm-ndorm muonz-muonz nitv fatv Ziouv, ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, yaac doqc Ging-Sou, yaac jiu tong doic, yaac laanh taaih laanh juangc jienv fu-sux meih. Yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo haih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, yie mbuo haih longc Yesu nyei mbuox tengx yie mbuo. Yie mbuo a'hneiv haic. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Aengx buangh ndau wuov muoz-doic yietc zungv yiem dieh nzunc.